Jan lha a Lamka lang, Lamka thusoh kija vang anom pon, thachol jong um dihsat in. Imacha bol thei le kinei pon, sei thei le kinei pon, abulpi hi kipat jin, thuboi kipat jin hi, ivet na hile, social media manchah dan ithep ji lou ji u ahin, abuipi pen hi. Social media thil forward di kichu jiuvin, akisei jing ahin, akoi koi in asei jing ahin. Chuta jongle, thil hetuh louva, thil forward le le, mei choh kou ji hi, abulpi kipat ji hi, minpi a hi social media kona hung hi jin. Suhthip vah di jong, akisuhthip vah jou ji pon, lamkai hon suhthip vah jou ji pon, social media manchah dan ithep lou ji uvin. Panna bei in, thu neo khat so le le, eiho kikah a thu soh le soh kinah kibou um ti ngai hile, social media jong hi, hithei hen lang hile, so khoh ngai pon. Hichu kijah ji ti ngai le, keiho gamvah, gamngah ho ding hin chol hi um dihsat jin. Tua jong hi mol kikal ahin. Chol um dihsat kapohnat jong kapohnat na le, live a kahung che ahin. Kilungkhat di deuvin, ikilungkhat thei pouvin, kipumkhat di deuvin, ikipumkhat thei pouvin. Thilong jong tampi chan tauvin. Lainat um mama jingin. Gal hi, hithei hen lang, um loi le deisah aumin. Gal laitah a, igalmi teu kipapa na dingin ikisagam tauvin. Hijeh chun, abulpi kipatna hi ijat in kisei jongle, social media mandan thim hitiuvin. Chuta jongle lim sat sat in hinkho hi mang thei leu hen, inampiu jong hi boi lou ding. Chuta jongle kiboina ho jong hi, eiho kikah hi, asosang di dola jong sosang lou ding ahin, suhthip vah ding ahin. Alim lou itam ji jiu va hi, ikiboi boi peh peh jiu ahin. Kadeipi pen chu, asuhsah bei in, inu ipa te ho, nungah ho, chuta jongle, ho hi, lenkhom la mo sah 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 tapou hitiuvin. Asuhsah bei a eiho ikiboi diu, ikitha khah diu. Inu ipa teu genthei ding, lhisoh ding, kap diu. Hijeh a chu panna umlouvin, nu le pa te ho lenkhom la mo sah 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 pou hitiuvin. Hijeh chun malam a chingthei u hitiuvin. Social media manchah dan, kisinsah dan hi thim u hitiuvin. Ngan lha a WhatsApp group ho dung ivet na hile, thu forward ding kichu dan dan chu, atah hinam confirm ham, ahilou hiti ham, social media isei uvin. Chuta jongle, jan lha in, isopi ho, unau, Zomi pam ho, chuta jongle, eiho ihiuvin, chuta jongle, isopi Hmar ho ahiuvin. Koi chom ihi pouvin, ikina uvin. Hijongle, kina ding hi pasal chu, hinlah kicham ji het ding ahin. Koi chom ihi pouvin. Mi khat le ni hung kina kiboi pat jeh a, nam level a lah lou ding, phung le chang level a lah lou ding ahin. Ngan lha ikina ho chu, abul ikhol a hile, ima lou thei hi ding ahin. Mi vo ho jong chu kikhol khol hen lang hile, akham hi mei thei kit ahin. Hijeh chun malam a chingthei hitiuvin, kina kibol bol pou hitiuvin, kikhen thei hi pouvin. Ikikhen khen uvin. Isopi ho, Mizoram a um hon, isopi ho khun piu hen lang hile, lungdong diu ahitai. Hijeh chun eiho kikah a kina kibol, apong khom di joh ahiuve. Igalmi teu kipapa na ding jong ibol uvin. Hijeh chun, khopi sunga, town sunga um hon hithei hen lang hi, lungset tah in kiboina ho hi bol tapou hitiuvin. Ikiboi khah u jongle koima chan nam level in la hih uvin lang, nam issue a koima chan thil la da thei hen lang hile, aphatna phachom ding ahin. Mi khat le ni hung kina kibol. Hiche jong chu alhangpi in ivet na hile, jukham jeh ham, ahilouva hile, ilou thei a, kinel kal jeh ham, ahilouva hile, school muna hung kinel khah jeh uva, hung kivoh khah uva hile, nam issue in la paipai uvin, ithangtom ipu nauvin. Meitei hon tha chimet dinga igo uva, isopi u inau, alol kitan a, akiu changa jong min lam jotsah a. Chuta jongle alol kitan loi, chuta jongle akithat, chuta jongle akihal lha um lai a jong, hichu igel lou, hichu ithangtom ji lou ham. Eiho kikah thil neo neo mei mei a ikiboi uva, sangtah iso ji ho. Hithei hen lang le ngau hitiuvin, gam kingah ho, thasit sitna thei ding hi kisa pou hitiuvin. Hijeh chun, mun dang hi Pathen lungset in Kangpokpi, chuta jongle Tengnoupal, Chandel, chuta jongle Ukhrul lama mi sopi u inau te ho, chuta jongle hoilai lai hijongle hin, alhangpi in ivet le boina hi aum behseh poi. Eiho kikah, thengtah sei dinga, Lamka hi mipi jouse hi oimo ding hipoi, khat le ni jeh a boina peng ji ahin. Hijeh chun asuthip thei ding CSO lamkai ho aumin, amahon ahin suthip diu ahin. Hichu jong ngah dom dom diuvin lang. Chuta jongle lamkai ho hithei hen lang hile khampum in vang thu tan tauvin lang. Lim uvin, lim phot phot uvin. Inampiu hi ju in ipei chavei val tauvin. Hijeh chun ahilou lou lama thil asoh in, i training bol ho, i sopi u inau chunga so ding ahipoi, i galmi koma so ding ahin. Eiho unau kikah a, sopi kikah a, i kiboina ho hi i vet na le, pohnat aumin, i kiboina ho jong chu chapang kiboina toh kilouvin. Ajeh pol beh kitha kha uva ahile, central langa min i nuisat diu, min i thu jong asei nom lou diu ahi. Pangkhom jong leu hen, min i nuisat nalai diu va. Themkhat hung pangkhom tauve tile i kituh mo lele ve. Ipi ti ma Tom and Jerry kive dan in. Akah le, i heimet mut le akah le, i kinauvin akah le, i kicham uvin. Kikhen thei hipouvin. Chunglang ho sopi unau. Thengtah sei dinga Paite speaking hen lang. Chuta jongle eiho langa Thadou speaking. Chuta jongle Zou, Simte, Hmar, abon chikya koi chom hipouvin. Pangkhom ti jo hiuvin. Pangkhom hitin, bantha ji khom hitin. malam noi kalson jo diu ahin. Chuti louva i kibuibui uva ahile, i tup u jong i lolhin lou diu, mi nuisat i chan diu. Tua i hoi kah a i kibui nau chu imacha hilou ding. Khonung teng le i sopi u i nau, min tua akiu changa akai ahin. Phat khat teng le na kot na beng mai a na u na nau chu min akai ding. Eiho kikah a kinah ji teng le i hat thei lheh uvin. I galmi kom ahi teng le i hat mo ji uvin. Ahangsan tahtah a panla a lungchom ho, lungtan jet jet ho kigel, front line lam joh hung uvin lang, duty joh po hiti uvin. I duty bol ho hi, malam, nampi khankho dinga, nunao chapang lungmon na dinga kipo ahin. Khopi sunga hon, nunao chapang lungmon tah sangin, nunao chapang i sulung ding lau uvin. Nunao chapang kasah tapo hiti uvin. Jan lheh in, vangset umtah in i sopi u khat jong ahinkho achan in. Hichan ho chu gel a hile pohnat um ahin. Eiho kikah a itia kibol to uva ahile, i nop uva ahile kikap to uva i kitha diu. Hichan chu i hung lhun lhun teng uva mi nuisat lou i chan diu ahi. I nop uva ahile kinau uvin, i nop phat uleh i sopi khat i that uvin. Hichu a ngau hiti uvin. I ngah lou uva ahile, nunao chapang lungling lau ding, nunao chapang genthei ding. I lungtup jong i molso lou diu. Eiho kikah a jong chile vale na hah ding. Chunglang ho sopi u, sopi ho, Paite speaking a lah a, chutah jong Zomi pom loi um kit in, apom lou loi um kit in. Hichu khol ding hipon. Chutah eiho lah a Thadou ihi kit uvin. Hiche lah hin achom beh khat, eiho kikah a hitin boina neo neo um in. Hijeh a chu koi chom hipouve. Hichu nam issue level neo neo ho a hi i kiboi talou diu hin. Gamgi ngah khat hin temna kahin nei in. I lhahsamna ho mi vetsah sah uva ahile, mi noise chan diu. Akiboi nom nom chu public ground ham, peace ground ham, ham che uvin lang, na kidel nom le kidel uvin lang. Hinlah nam issue koima chan la da uvin lang. Kinah kibou chu phatchomna ding umpoi. I galmi bou kap ding, i galmi bou tha ding lungput i nei lai tah uva, eiho kikah a i kiboi uvin. Akisen loi toh, ipi toh i um uvin. Lainat um mama jing. Hijeh chun i lungtup i molso nai pouve. Eiho kikah a kiboina pai lhau hiti uvin. Hijeh chun lungset um mama jingin, jan lhah thipa jong kalunghempi mama jing uve. Ama hinkho beina chunga, nam level a sei dinga mi khat i chan u hitan. Gal sat ding mi khat a i lhahsam kit u hitan. Hijeh a chu, ken kasuhkhel a tu dinmun hi nam level a hitan ijakai. Ken nam issue, nam dinmun khat na thil, nampi natna thei katoh kha, kasuh kha ahile, kei bou avangse ding kahipon, nampi vangse ding. Lamkai khat na toh khel ahile, nam level a vangse ihi diu ahi. Hijeh chun kinah kibou bol da tau hite. Eiho kikah a nunao chapang lu i sulung ding lau val tauvin. Kingaidam to hitiuvin. Custom nei ti hiuvin. Kicham u hitiuvin. Eiho gamvah ho dinga thubou tam ho, ilou thei thei a nampi natna ho kijah teng ahile, akicholse dihsat jin. Hijeh chun, jan lhah in jong i lungling lau uvin, chutah jongle relief a um ho chan gei jong lungling lau ding, ajeh chu jat kim mun chom chom a ita kikoi khom ahin. Hijeh chun koima chan nunao chapang sulung lau pou tin, nam issue level in koima chan la pou hite tia kahin tep ahin. Malam a jong kitho khom jing diu, pan i lah diu. Lamka sopi u le nao te nung ha pan a nung pan diu. Front line a boina hung um kit na ahi ahile, non nan lal khah uva ahile, keiho Kangpokpi lam a ho jong kahung diu na.